Ki dus, hoçé zor goiddé? Ekká gorí zomodde bái. Gór mazé no haz baki táigiyoi né? Íin ekká gorí dito zomodde. Ki haz baki táigiyoi bái, cúkkurbar ekká gorí tuáñlla adda mari no fari. Ekká gorí gór mazé important haz baki táigiyoi duwa. Íin ekká goríbolla. Accá, thík asé, tóile zoó na tóile, cómosca nái. Hár aái faro né saiyó. Thík asé bái. Josim bái, Muhammodul Hasane kol diyé to. Thík asé, ki hoódde soó na. Musa bái. Ji bái. Yá, añára Josim asé, tuáñra kessú hoi no faribá bái. Accá, thík asé, cómosca nái. Toi ere añáttu uggúa waz sóra dir. Ji. Toi bái, tuáñre uggúa hánar dawot diya zar, aibá deri. Ji, ji bái, hotún táa foribó de? Mogoribor azan di baade aibá deri bái. Ó kona, añí kettún aibar cómot gólium deri. Ó kona. Enore ekká Josim bái no goijjé bái. Buijjó né? Thík asé, dus. Ehón Muhammodul Hasane kol dil to, zaibar cómot ítar ikká ekkán gorí gólibolla hoiyé de, íte yó añárar ikká zaibo to. Accá, thík asé tóile bái, zoó na. Añí hás gorí Musa bái fúinni, tarfore yó mani tuñí hoóde yían bála hotá, tuñí zoó na. Thík asé bái, tóile tuñí boiyó né, mui ekká gorí aiyóm. Thík asé, tóile zoó na tuñí. Notun bondú faiyóre furan bondú honódin hárai no felaiyó. Ei zindigi yíanor mazé furan bondúr bicí dorhar.